поиграем сегодня в игру домино. Так, здравствуйте, ӟечбуресь. Мама. Так. А мама, она медведь. Гондыр. Сестра, апай. Милый. Так. Мусо. Мон. Я, мон. Папа, атай. Бабушка. Так. Бабушка, песянай. Брат, агай. Тон. Тон. Ты. Кион, волк. Со, он, песятай, дедушка.